Квез и чӀаван хийирар хьурай, Пирал хуьруьнвияр. Къе чна Пирал хуьруьн каналдиз ютубда авай гьикӀ подписаться жедатӀа, гьикӀ лайк гудатӀа, гьикӀ коммент кхьинтӀа, иншаллагь, гьадакай гафарди чна рахада. Сад лагьайди, чун Пирал хуьруьн каналдиз подписаться хьун патал и яру адал подписаться гаф хьана чкадал илисна кӀанзава чна. Кьвед лагьайдини чаз ина видеояр, цӀийи видеояр хьайила, хабар гудайвал, телефондиз инал и колокольчикдал галочка эцигна, ахпа инални галочка эцигна сохранить авуна кӀанзава. Ахпа гьиздани лайк гана кӀанзава чна, актив хьана кӀанзава чун, коммент кхьена кӀанзава. Садни Пирал хуьруьн каналдиз гьахьна, ина гьахьиз чавай илисна, ина чаз вари видеояр ина авазва Пирал хуьруьн. Идазни гьахьайла ина виридаз тамашада са-сад. Чун вири даватлу я, актив хьухь, пай ая, мукьвабуруз ракъура видеояр и хуьруьн. Аллагьди берекатлу авурай, сагърай. Садни чаз Фейсбукда Пирал хуьруьн страница авазва. Ина чна лайк гана кӀанзава. Иниз подписаться хьана кӀанзава. Ина чи хуьруьн страница я. Инани вири шикилар, видеояр вири ина авазва. Гьибур Фейсбукда аватӀа, гьахьна тамашида. Даватлу я чун вири иниз. Сагърай.